isuan crossa kantana atur nakha anahle ani ti chu ring maila engang takanange ani ti chu kumsang ni aliam no hi chuan riat thiam mai har satoa tun lai mi ten chiang le zola kan riat fia theinan historian le doctor ten anjir chian na ngai nom tak mai hi kan thlir hawanga zona poimo tak isua kha engwang ber thi nge ni ti kan ngai to hodon ani isua kha jing taka thovin mun fian riala atong trai thin thu chanchin thabuwa kan hmunuala khen be ani mani po khan ati dan pa ngai tho hi ati yang ti arinom zana lo ni in azir tir tenen jan ria nu nung an kil ho nuwa getsemani huana man ani a rorel tu te ma a voi ni aya tlem lo ain lana anu rei lo te a khen be ani ngala nileng in cross a tuarani amania tho atanga cross a thi thleng hian darkar somthum paruk borvel ani a mubok si lo cholna hun nei lovin hun amangani azir tir te phei ka chuan getsemani atang khan an muthil san to ani kha kan soi mai thin pakhat chu keya kalna kha thui hle mai kha ani getsemani atangin puithiam lal chen na an shruaya chuta tangin heroda hne na chumi nuwa pilata hne na te an shruai kwalani khamizan khan km li borvel chu ke ina kala pilata ina tangin an khen be na mun golgotha thlengin ke ina kal le a cross kha apu bokani ti kan ria aput thei to lova atluk ma khan mel khat do na kalbok khang zong khan atuarna abel cha ani thil dang poimo tak mai chu thlan thisen anga far ti kan mu hi ania hetiang hi hematidrosis antia thil thleng zen lo ania medical history a hian tumsom pani atanga som pali borvel bak ala thleng lo mi in lungai na top an nei chawin an thlan kha thisen angin far thin ani thlan hian siam tu glen anaya chu glen chu thisen jam te takte capillary anti na huala hematidrosis om chuan kha thisen jam kha atret thina chutia thisen jam atre chuan thlan aya thisen aron chuak ta ani ber chu ti chuan rorel tu te ma an roi kha chuan ataksa kha thlan le thisen khangin abol viau to don ani chutia thisen a chuak hnem viau chuan thisen tlachamin engatinge athi mai lo khati hunla Israel rama khan chhun lama khualum viau ma se zan lam boruak ero avot viau thina chu boruak vot chuan athisen chuak chu ati khang thaya chu ba ka thisen jam capillary kha ati song te anga thisen chuak zel tu radang thei ani aturna bel cha tu dang soi mai me lo tu rom isua kha mi ring ni ma se pathian tak ani bok ti kan ria aturna lo thleng tur kha ashelo kani ahu phur le ti ashiata kapa he no hian mi pel lul ro se ti in aw chuak ani kha kha na lungai na abel cha chu wangin getsemani huana khan anu rei lo te a khovel history a thina rap thlak ber mai atuar don ani ti ashiat loka wang khan ril ruha na thuk tak anayani an vuak na ve thung kha in vuak kha in shem na rap thlak tak ani awangin romi te phei kha chu vuak thiang lo an ni a sal le mi bum mang te chau vuak thei an ni rom hovin mi hring shem na an nei te zinga na ber pol ani a an ti dan chuan an vuak tur kha saruakin an din tira an kut kha bana emo banga emo an phuar beta an koki atangin an hnung zanga an monga an mal pui le an kaiza mi panin a in chokin an vo chuak vek thin juda hauti dan phunga chuan voisom thum pakua vuak an ni thina voisom li thleng vuak thei ani ma se iswa votu te kha romi an ni a hei aya tam hi an volawang ti asoi theilo an vuak na kha tiang satli ani lovin flagram an ti a thingvon chan an siama savun hrui hrual pali panga vel an da a hrui hrual mora chuan thir hriam le saru an da tel thin chumi hmanga sipai chak thatak main thato pan vuak chuan taksa an vuak liam chu mun somni borvela chilnga in athler thin an voi khat vuaka hetiang hliam hi mun kwa borvela a om zela chuti ani chuan an voi khat vuaka piang kha mun za somria ta chilnga in a om ani chu chu voi som thum pakwa emo voi som lia kan puntir chuan mun sang tam taka chilnga I hliam an nu chia ti na ani an vuak na awang ringot puwa aturna na sajia chu I chu thiam ome athi lo kha makanti mai thaya soito angin
an vuak hun kha zan lai khovo lai ani a tisen jam song te khan tisen chuak nem lu tuk tur kha veng ani crossa an tur reile reilo kha ama avuak an tur na sat da na ain ngat thui le a heti taka an vuak na sat chuan crossa an ken be chu reidam lovin an thi thuai thin ani an vuak na chan ber ni thin chu mi pui ma a ti mual pho an du wang ani a ti sa thler hnuang maya pholan kha an tum ber ani anung zanga an vuak mai ba ka amaya kutan thlak boka an ken be me kha chuan amit kha avung phui ti ti toang anara thi sen na luanga a ha po abal nualang a khaberu ero chu atliak lo ni inalang ken be ani thleng khan thu ala soi thei ani iswa chung thu an rel lai khan hling lukhum khum tir ani a heta hling lukhum an siam na hling hi inchis ni do na seite an ni a aluru thlenga viturin hling lukhum chu tiang in an vua a ama a korfol sen dukan hak tir kha athi sen in a bual to a thisen khang chuan ati sa nen a char betang a korfol chu an phi thlak saka a hliam te kha an vuak lai ami ang mai khan aron na thar le don ani ama koran hak tira cross a khen be turin an shwaita ani kha ti chuan khen be ani ma dai khan shemnan na men lo tak atok to ani chu cross kha thing pahnia siam ani a akham pheya an man kha thing lian tok tak keji somruk somsari vel tur ani ang moi nai taka cheile mam tha taka no ani ngai lova bol trek truk ther fer fur mai kha ani ti chuan thiam lo an chan tir mun atanga an ti hlum na mun tur thleng kha an put tir thin nasa taka ngai sak rep to tan kha chuan arit em maya mual phona ti zual turin saruakin an kaltir thin ti chuan cross an kheng betta a akuta le akeya perekin an kil ani kha kudle keya perekil tlang ani chuan thisen jam ti chatin tisen tam tak an lawanga engatinge an thi mai lo ti zona aom thei rom ho khan kum tam tak an lo ti thin dan ani awangin ti hlum mai lova an na thei ang bera tuar tir dan an thiam hle to a aban rek lai taka an kil khan vein le artery ti chat lovin perek chu an kil tlang thei ani chu wangin akuta an kil kan ti khan akut pha ni lovin aban reka an kil ni inalang akut pha kil chu ni se atak sari na kha akut pha khan dol zo don lo ani ban reka chuan thasui ligament chak tak mai transverse carpal ligament anti hi a oma chu chuan mi hring tak sari na chu adol zovani rom ho khan ban rek lai taka an kil chuan radial artery khoi chelovin an kil tlang thei ani radial artery chu doctorin marphu an ena an khoi thin na lai hi ani a mani in ti hlum tum ten he thisen jam hi an pir chat thin kutzung te shula ulnar artery an ti po an khoi che don lo ani kutan nerve lian ber median nerve ero an khoi tel ngei dona median nerve hi khoi ani chuan electric current na taka man ang mai hi ani a ti chuan thisen ti chuak lovin na taka tuar tir si in abana perek an kil tlang thei ani akeya po chuan thisen chua lovin an kil tlang theia metatarsal bone pakhat na le pani na inkara an kilanga dorsalis pedis artery khoilovin an ti anga thisen a chuak lowang artery chu khoilo ma se plantar nerve ero a khoitelanga chu ero chu an em thungang Dr. Frederick Zugibe soidana chuan kan kuta median nerve le kan ke a plantar nerve hi perekin kiltaila kan taksa pum fanin trek den ang main spinal cord azo chawanga morphine point min chok zo lowang ati ti chuan an khai kang ta a an kuta anin khai chuan an taksari na khan awaya ma se boruak hi blua ero harsat na anei lowang kan lung hnuaya hian rangpan tak diaphragm anti balloon ang mai hi a oma boruak kan hi blo hian diaphragm hi pumlama achuk thla a chu wangin cross a in khai po ni se boruak hi blua chuan harsat na anei don lovani a harsa ber tur chu thok chua ani a thochuak tur chuan akuta in kilna a in po chawa akeya an kilna rin chana anor chho angai boka wangin voi kha thok chua po khan ana abel cha zel don ani an khen be hian saruaka omtir an ni a an thoka piang in an taksa hliam ther nuang le thing thap rup mai kha ai nok zel don ni chu ti chuan a thoka piang le atonga piang in aban le akeya kilna pereka ain nga angai ta ani chu heng ti awang hian crossa iswa thu soite kha an poimo hle maya thu sei tak tak soi lovin voi khata thumal pali nga vel ba ka soi theilo
achan chu kan tonga piang hian kan thochuak thina thu a soya piang khan abana pereka an kilna ain po chawanga ya akeya an kilna manga ain nor chaw angai bok chu wangin athu soya piang te kha an hlule zual ani cross a khen be te kha niruk na thlenga ladam te po anom thin sawaten an mit te an ron khera mi zong zong mu turin saruakin an thi ma chu rap thlak takin an tur tir thin chu khen be omzia chu ani mual phona le mu sit na to pania mi ten an kalpa nui sadrona an nau nom na tura pholan an ni anasa thayang bera tur tir kha an tum ber chu ania khen be manga in remna chu mi ti hlumna tura ti ni mai lovin ana thayang ber tur tir na man ruwa ani isu po kha mual pho takin Jerusalem mi pui ma a saruakin ti sa thler nuangin athil ti sual wang ni lovin atuar ani tichuan an remna chu an du tok to in emo natuar an hu pei to lo huna emo thil ti tur dang an nei wang emo po ani ang an khen be kha angala tiangin an vuak le sak thin chu crucifracture anti ngalru an vuak hi tibia le fibula bone an ni a ti tle ol sam tak ani lo awangin voitam tak an vuak angai chang awm thin an ngalru atlia to chuan an thochuak thei to lova an thimai thin ani arwala an khen be pani te kha chu tianga thi chu an ni a isu kha chu crucifracture wanga thi ani lo zol nei ten an lo soilok to angin aru ti tlia ani velova aru ti tlia ani ma in alo thi to ani chon isu chu engwanga thi nge ni ta berang tlangwal thalai risel lo na nei lo kha akut le ke ya kilwang ringotin darka ruknuwa engtin nge thi mai thai medical lama tanga soifia tumna chi sang awma isu kha aliam wanga chawzalathi sok wanga thi ero ani arin omlo achan chu chutianga sok nei entirnan silaya kha emo motorina sutte mo chuan midang an be thei to ngai lova an mit menga waya an dang veka an bp po an yam ema ni kho an shemang thin lo isu ero chutiang chu ani lo aril ru awai lova ni ko shelovin omlo physical stress wanga thi niangai anom boka ma se ani arin omlo aipo isu kha mi hrisel thatak kumsom thum borvel in po nei lo pona po riak mai thin kha ani a thui tak ke akal thin ani tlangwal chak thatak ani ti hriata khen be ani ma khan natna engmotak vei ani arin omlo ril rulama ani se nervous breakdown han nei turchi ani lova getsemania khan ril ru a le ti chukan thria ma se athu soi reng kha ril rutal buai thu soi ani lo atur na sat ber lai cross a khen be ani lai thlenga athu soi te kha ngai tu na mu mal nei to lo thu soi ani lo adang le chuan cardiac arrhythmia wanga thi nianga yan oma mi in cardiac arrhythmia ani chuan alung kha la phu ve reng ma se thisen ape chuak tha to lova chu wang chuan ni kho shelovin anom thin ma se soi to angin isua ero kha chuan athi ma khan a hriat na lo ti kan hria anaka feya chun wanga thi an yangem silain kan lung veilama min kapta sela thukangin kan la tong theyanga damdo in po kan pan theyang ma se kan lung ding lama inferior le superior vena kawa omna lama ani chuan ni ko shelovin kanom nga langa second som ni som thum nuwa kan thinga lang isu feya an chun khan thisen le tuitam taka chuaka chu wangin ading lama an chunani arinom a om ru pasarina le pariat na inkara aniang tuile thisen alo chuak ti khan thil poimo tak mai min rila mishing thisen hi unit khatla chuakin bura da ta ila darkar chan venu vela red blood cell kha amonga an omanga achunglanga plasma an omanga ashanga mu thein anom to ang tichuan sipaiten isuana ka an chun khan plasma le red blood cell ain then to ti na ani a alo bera minute som thum som lima khan alo thi to ti na ani chu wangin feya an chun wanga thi ani lo a thi to ti an hriat nuwa fein an chun chau ani heng ti awang hian isua kha arwala an khen be pani te ang thowa ladam ve tur ni om tak ani a thina tur khopin athi sena chuak tam lova ni ko shelawin om ti donin khen be ani chung zonga athu soi te kha thuam zenei tak ve kan ni boxi a api adewa anu loading po kha ala sang thaya athi ma zong khan ril rufim tak apureng ani kha
chu wangin Isua chu mi an khen be te thi dan thin anga thi ani lo ti kan hre thei ani Isua kha mi hring ti hlum ani lo rom sipai te emo thing ko kalin emo an ti hlum ani lo mi hring dangin kan ti ve thei lo atia chu ama na thlara wa thla ta ani kha athi khan ring taka awin anun na ahlan ani lak le tura kanun ka pek don awangin pa in mi mangai ani tuman mi lak sak lowang keima du thu in ka pedon ani zok pe thei kani a la le thei po kani chu thu pek chu ka pa ne na tangin ka mu ani atia